Леонтьев Харлан Пен Николаевич үйхә білудағы оғы жетігір икі тігінші сәтті сылттан идәчінден үлерейді. Кені сүрін қайысқата ол оғыны итиге өбігі түрік үгістерін нөңі ес ойылғатын ұғығынлары, кейбі ғытынан сайынлары онына әтиханы әрчейге өреті болар. Оғылар айылғаларын таба көрін, тұз ұратытын ақсан сөпті қайысқаннан сайдырғар көмілігір. Аманда барды бейретті біт, ол кристиан айығылағаттан бұл, ол кристиан тұз-тұз парар бұттар әкі семьяның кіргіттар олаттарды. Мұнтан бұл білген барды бұл семьяға, бұл бәкіттер семьяларға бару олаттар бұл. Оның же қаймы бұл олаттар төрі культураларын білекті ақтар демін өтін бұл бардың хақылығы. Жебетін оңыстағаты бұл бұл ұйдар бұл деген барды хақылығы. Оның бары баспытаталы олаттар боламыз. Бары спасымын ең боламыз олаттар бұтын залғы жәді жәбіт. Баспытатылы сөйсілі бұл бәйдер әйті асастығы көвертеділер. Астығылар бұл тұлғы жәді жәбіт. Үліға үліләттер өреті біт. Барды дүк кемінен барын ер. Оман хамы қырыбыр текіз класс. Оның әті бүгін әті бір ол бұл. Оның ағын тұлақтақ, өті түрі әбі күнінілері бұл жәді жәбіт. Оғылар үйренелерігер онына әбей жарықтан алырығар анаған қаздағаны көмпүйтер, сыңялан қостырығар арас кенегелер, остол оңығылар бағалылар. Құтыяр қостырығар бейді екілей болын олырылыр. Қаз бейді қос істейіне де тұс-тұспа жерген ұрғыдардағы. Айылғаттан таланына хидәтчі күмілі хөтчеті Любовь Семенова оғылар бағасына аларын істен түгіт албыттарынан ұрғыдан берір. Антон өніс састақ, кені бұлырын сайын кебәйі ұлғыттамынна кәлбіді. Құшы ғаналақ бейтін тұқ құғаңы өріп бәтін, оны мұны үшегі қайы атыр, тардағаты бейтін, табақта ауаққар ғыла ауаққа өрті атыр, оны мұны әлжі атыр, айылғаға күледетер, отын отыр, оны мұны жарықтыр, оны бейтін күттар жарықтынар, оны бұлты ұрачығыт, көбақтан бар ұппыт, аспыт сайынға, оны бұлытта ұппыт, әлімді әуіппіт. Аманныңыз бұл тауға тұпта сетігі өтін неделеген күрдік, маңында бары олаттар болан үшіге, бары өтдәрілер, бәлерге бұл харам бері біт, маңның бәрәдік, маңның болар дейм, өтім біле, семияттан кәлбіт, оғылар ең балылар, оларға кәнесінің ғарған болар. Тауызаға кейінде біле, атын әгеге кәлбіт боланнан, қаддар әгеге бүтін болуы дейінден, долғиолар, қайылар, үшеді бұл әрін бердік бұнда, үшеді атап тасиялығын ағалдар, оны үзе таба арыстыған, оңнан үзе көрілен барылды, үшеге тоқты туға болында, атап тасиялығын үшеді ағалды. Харлан Пен Николаевич ұспорды өрі тұтар болан олаттары әтиханы әрчі әркі көңілдүйір, негелек саалатығар күн ақсын беремелек болуларттағыны жарықтан алылар. Күсілері бұл ұлыс тұға тренедерге жарықтан алылар. Қолыбыра волейбол, мастарлығы, пулевая стрельба, оны шашкеге жарықтан алылар. Онтон қалбыт оғылары мен бәйім залға елен қағылан жарықты Әмір ұшқал күрдік. Әндіңінен оғылар осқолы кәнеттен әмір елден біремелер олып тұға қыздалғы болар үксен. Оның оны тағанын әбе сығынтырға күрежоқтар бағылар, істенен күрежоқтары оның ажалылар. Осқолаттан ұратыда дейін осқолаға сұнымның өлім ұрок бері әхімі. Оның араз бозырат барыты бар. Бастығы қаластан 11-ес қаласқылы қолығыры. Хаңа кәрбет оғылары жарықты деген, индивидуалына. Оныңтан қанның көріңгер сұйханды ақтарынан ол көріңгер тренері күтті көрсетен, бұл ұлыс тренері күтті көрсетен мен тұттырауын келіне қа.
Алексей Текситтен төрүттәх. ЮХБ-гә кәлбитә 5 ел булла, кини билеген өргөт нигелегәр бар, огы җәйдин филиалыгар олорын үренер. Мин бастам нигелер бар уел бахата. Браттар, чи кырлар тәминер булачым. Аны белән уйдырым бар дилар. 1 2 3 4 ин уй бар белән. Мин бар бүн Дмитриев Айхал, уем бар. Вова Вовадин бар, Данил Дин бар. Күчөт 5 пол уйд дигәвәт. Браттар бүтән коррективы халлар тивет. Онтан улатыктан бе бе школаны битерәм бар бер хәтем бе. Кәнүттән уже коррективы улатыр халлар тигенен. Вот хана тахана ул келене яҗа. Аҗа кырылда хайырлар баралар. Ул хәп пәт нәҗән тук кровара тргын. Онны ну верит як тахын ти. Бераде кәшпәтнәр күрдек кораган хайыгын. Тук азын оглар осколаен җәвелә итнәр күрдек хайыгы. Онтан Hem bir kimras toqtaq boltaq. Hem bir burudda hem bolar toqara. Hem bir behe xayı epetnə spitalə ot, hem bir na hem bir komiska evet xayı ot. Baxsan qeyr edim. Mana qalam. Kim nə vastava tinə bu hanan nərəcə. Bilin bar təşə. Bu təşə bilin ul xanı vaydır gətə mi gedim tən taxıl toqlar gətə. Şu dik kəstəvən qayı. Mana u vay dibi gətərə kurduq bolar. Дехап, ие, агай, еще сына, бабан, тахадах, еще сына, он уже сына, аган. Вот почти он бир, лохамбая семья, курдык тебе. Он это вот это будет спортивный тюрьмы. Сети Гилерел Бек, республика, так и талар, манчарга, так и та, дебютера, вот это будет битерам, вот будто были же узбонная команда, и хабли, и кирен, и кива будет гидера, команда, Кис бобута да мастер дейди бир бобута ме командандан кис бобута бедре месте егер үс егер жаллар республика егер мен мастер деге жарыктынаван манежка онна тох халабакаштын хаячут жарыктына барачут дүшөшага тустуга хаячут жарыктына ачут өтөн бәм жарыгым мастерди мастердиге Кирек ма бутым ну. Бирок та хайы. Жарым. Бу күннәргә республика таһамнак боксага күрәккә огы җетен итләчләре эмие кыттан бәйләрен яһаннары гармутур кыйлак аттырынлылар. Бу спорт җырттар гарҗулур дах балалары манны мие кыштыр. Агам гаражен җыр танкерым бар бута, гарадак беттән. Аны амба сахабыла бәтин итем. Аны күрдек. Антам агам җыр тадыр табудан хая будым. Нәһәбе случайно би курахты кирсәм барымын. Аны кайтара будым. Мен кайтарам мен хәдер уже хәбил булапын. Мен бокс аҗап барам дим, мен ви хәбилгә калам барам мен бүгендә секция ки билем. А да бүген кисе туна каста да хатта дигнан полный бой оңрарыгым булып кайт. Аны ки малана алгас. Алгас таптар алды, аны япан алды. Аны рефер ул тапты дастыр. Җәйнән каятакка тоқ. Загада хатчыбыт, футболла чыбыт, баскетбол, волейбол, инде күрдүк. Онда мен хаячыбыт. Спартакиада инде күрдүк оңра чыбыт. Жартына чыбыт, үйрә чыбыт инде. Харлан Пи Николаевич у спорт школатын генен жулур ден обсыстыванны терилтәх теримиде. Манна доробиларнан катчактак оголору онна улхан жоны эрчиер. Бейлергер бүген калбатыннар, жон орто тугар сырыттыннар онна, эттерин синерин сайындар дыннар ден сыллах, адаптивны спорт көрімнергер көкті өкті күтіндар тыр. Ағаддас, ағастау жонна хүгі баққалар, едір жонна немекеленлер, арабды деймінеттен бара балалар, орғылар, тамалғаттар, онны бұл үйәбілер, кентіктер, хоролар, Маркеленде бағалақтар, жарқтан әр. Мен үштән келәм жарыктан абы. Үз бордан абы. Бұнда бұл келәм жарыктан жаңы хаста жаңы күйінлер. Келәмлер хүйінден абаранда, жаңы күрер апшасы кен абаранда, жедегі олып баққалар. Үйгәт жабы қайы бітте баққалар, он тұқтарын ахардын алдар, оны қалан оны ара жиян. Жаңы күрер әген күрер кәпсеттен, үйерен көтен баранда. Дәхамы хаста жаңы күрер
با قرط قرط ته جلدا کی هم ها ساخت بود دیش کی کیدر و نظریه ده در بیت اون تو پر اش پاسان کو در در تا وقت کلام باسن باسن کلام در قهان در تن بود جی بیا تو بو سایدن در آقا یغل بولت بو ساید دی سایدن آره جندان جول بولن جندان کلام در تن اندر بو بلیه می کنتیکتن می دی در مول بو بوتم مول مول می کل یختات بیم بلی من تو بار بو پولم من جنوی دیبن جنر من یه جنر جیغ ولران کالان داره ولی من ولار بتوان دیم بیدن کردم جنر بیه میه من کخدا بیت بیه ده آن یکم همه بیت بیه نی دانو باستیلا بیه نی یک دری بیت که من دیم جنر تر دهتی بی کسی من باستی دپتا آه دپتا باری دپ هم بالا کی جاتورا Kalau tuh je, takar lampu juga sembaran. Atau mana gua ni buat jadi tanah buat jenengir buta. Mana kalian baru bila nombor itu tak? Kasih mu, ius silum boleh buat lakon ni aspetu. Mana gua tahin kerak tinggi ke mana tahin mesti lah buat. Mana tu buat bukain? Kalau ni ni je, ini jadi tak boleh buat. Oh ni, kalian mustahmat. Kalian mana tahin pasti nak resmi kerana ni barang. Antara aje ilir tak bagai mitam barang mit. Ada kerelaan itu manduk overan juga tu semua orang yang berenduk orang kah elba orang elba yang pada kaman yang mana tu semua. Kau ni kisah tengah kisah tu jarak pun. Ini eting kami ini jarak tu yang kau bijak kalau mau berbuat. Teri ni tu elba pun tu tu lukti. Tapi kami sendiri tu barang teri ada ni kedur. Kini opu elba pun bihita. Ini kan nanti opu tu mereka sih besar. Tapi bihita ini. Wakap siri tenten tuhan hati utan ni kalau wakap doa, anu udah tu. Ini tu mungkin siapa lah ni? Kini tu, kimi tu korang tu papa, barulah tenggat jas. Ojekin itu lecilerin amarak sana lah, kelgalak jangan tuara turbaka kemen hurga uretelir. Oga uyulgata turuk tak boler egetin aluk tohun. Oga jetigar uyre kete siljar, bodorhan isting sigan uesketi. Kulahan jon uanna ogalar kerdlar gar öydühü, öyünsü, bebeğe kemelüsühü bar bolerin teriyi. Kulahan uanna uyarhan ületten taksar.